gore, tako idemo nazad, dolje, idemo svi puvaj, naprijed. Ajmo, idemo nazad, ajmo opet, ajmo, još, ajmo, tako, bravo, ajmo još, bravo, idemo sad, skupite noge, opet oplatimo prste, ajde, ispravi koljena, tako, bravo, idemo spati noge, ajmo, bravo, tako, idemo svi na stomak, ajmo svi na stomak, tako, i idemo se na ruke i gledamo što više iza sebe, ajmo gledaj što više iza sebe, tako, bravo, ajmo opet vrati, tako, ajmo još jednom, gledaj gore, tako, bravo, ajmo sad, polako sustavimo, tako, bravo, i to bi bilo to, ovdje se pozdravimo, stavite ruke na moju ruku, ajmo tu, tako, sad ćemo svi vraćati ruku, hop, 3 puta.